A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux deix mv dungx kungx mangc mienh nyei mienh hnangv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv, mv baac ih zanc mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac mbuo gorngv huox. Huox se benx mbuo maaiz maaic zoux saeng-eix nyei mienh, mbuo oix zuqc maaiz, oix zuqc maaic. Maaih ga'naaiv camv nyei nor, mbuo gorngv bienh huox, maaic huox orqc, mbuo gorngv huox, ninh mbuo gorngv huoqv. Huoqv se benx huox joux waac oc. Leih maiv nangc go nyei, qiex se maiv nangc dongh hnangv, mv baac ganh nyungc se fih hnangv nyei. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux ih hnoi nyei jauv orqc, ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, bun bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sung. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, bun bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sung. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, bun bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sung. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux mv dungx kungx mangc mienh nyei mienh hnangv. Jiex daaih mbuo gorngv jiex nyei, mbuo gorngv mbuo mangc mienh camv nor, haih zoux bun mbuo ganh haih faix. Mbuo buatc mienh haih mv baac mbuo mv haih. Mbuo mienh mouz laanh mienh maaih ganh nyei ndaamv oix zuqc ndaam. Yie maiv haih tengx meih ndaam, meih yaac mv haih tengx yie ndaam. Hnangv naaic meih nyei jaa meih ganh oix zuqc goux longx, yie nyei jaa yie ganh oix zuqc goux longx. Meih ganh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor zoux se daaih haih puix mbuo nyei hmuangv doic, hnangv haaix nor zoux se daaih haih puix mbuo nyei mienh, hnangv haaix nor zoux se daaih haih puix mbuo nyei m'sieqv dorn, hnangv haaix yiem se daaih haih puix mbuo nyei m'jangc dorn. Naaiv meih ganh oix zuqc maaih naaiv nyungc cong-mengh hnamv, liuz mbuo ganh oix zuqc haih goiv taux horpc. Mbuo mv haih dorh mienh nyei da'beiv jienv mbuo nyei zoux, mbuo yaac mv haih zorqv mbuo nyei mingh beiv mienh nyei liuz fih hnangv nyei zoux, weic zuqc mbuo mienh mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mouz laanh mienh mbuo ganh hiuv duqv mbuo nyei mienh. Mbuo mienh yietc laanh mienh mv haih gunv i norm jaa, zeiz nyei saah? Yietc laanh mienh mv haih gunv duqv taux i norm jaa. Hnangv naaic Tin-Hungh bun mbuo mienh maaih nyei qaqv, maaih nyei cong-mengh caux mbuo maaih nyei hmuangv doic, mv deix naaiv se mv fih hnangv. Maaih deix fih hnangv nyei mv baac fih hnangv mv nzengc. Ninh mbuo oix bun mbuo maaih nyei yietc zungv se bun mbuo ganh goux longx mbuo ganh nyei. Hnangv naaic taux ziangh hoc mbuo oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Taux ziangh hoc oix zuqc mingh, oix zuqc daaih, mv norm ziangh hoc oix zuqc siepv, mv norm ziangh hoc oix zuqc donc, mv norm ziangh hoc gorngv duqv nyei, mv norm ziangh hoc gorngv mv duqv. Fai maaih ziangh hoc mbuo dau duqv, maaih ziangh hoc mbuo dau mv duqv. Maaih ziangh hoc mbuo heuc ninh tengx duqv nyei, maaih ziangh hoc heuc maiv duqv. Fai maaih ziangh hoc daaih dongh wuov joux waac, maaih ziangh hoc gorngv duqv mv baac maaih ziangh hoc gorngv mv duqv. Se gorngv mbuo gorngv dorngc ziangh hoc mingh nor, diqv dien waac mv baac haih cuotv domh sic daaih. Mbuo mienh se mbuo mv dungx kungx hnamv, mv dungx kungx laaic gorngv mienh nyei mienh longx, mienh nyei maengc gauh longx mbuo nyei, mienh duqv nqox gauh longx yie, mienh maaih auv gauh ziangh horngh yie, mienh nyei fu'jueiv gauh muangx waac nyei fu'jueiv, mienh nyei liangx mienh nyei ndeic ndau gauh longx, cingx daaih zuangx duqv ga'naaiv longx. Se gorngv meih hiuv gorngv ninh nyei mienh caux meih nyei mienh mv fih hnangv, mbuo ziouc mv haih dorh daaih zanc-zanc beiv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo longc nyei ga'naaiv. Hnangv beiv hnangv mbuo nyei cie, mv gunv domh cie fai cie dorn, da'faanh mbuo zanc-zanc nanv, zanc-zanc niouv, zanc-zanc koi nyei cie, mbuo hiuv duqv nyei gorngv ninh nyei eix hnangv deix nor, longc qaqv duqv mv duqv, hnangv norm hoc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor niouv, hnangv deix nor goiv cingx daaih haih zoux duqv horpc. Se gorngv mienh mv longc jiex mbuo nyei cie, mv gunv mbuo gorngv mbuo cie ndongc haaix kuh niouv, mienh daaih taux mienh yaac mv haih niouv, mbuo zuqc mbuox dangh ninh. Mienh nyei yaac fih hnangv nyei, mv zeiz gorngv mbuo haih niouv liuz mbuo nyei, haih koi liuz mbuo nyei, mbuo mingh taux mienh nyei mbuo ziouc liemh zeih mingh siepv duqv, mv zeiz. Mbuo oix zuqc seix ndaangc, jiez gorn muangx ndaangc, mangc ndaangc gorngv oix zuqc hnangv haaix nor mingh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv norm dorngx longc qaqv mv duqv, mv norm dorngx longc qaqv duqv nyei. Naaiv meih ganh oix zuqc hiuv. Se gorngv meih mv hiuv nor, naanh puix mv jiex mbuo ganh nyei hmuangv doic. Weic naaiv mbuo oix zuqc mangc mbuo ganh nyei mienh, mangc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, liuz longx-longx nyei samx, samx liuz longx-longx nyei zoux mienh. Oix zuqc hnangv deix nor zoux se daaih haih puix duqv jiex, hnangv deix nor zoux se daaih haih maaih horc norh nyei jauv, haih maaih horpc fim dongh eix nyei jauv. Hnangv deix nor zoux se daaih haih beu duqv mbuo nyei hmuangv doic nyei wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv nor mangc longx nyungc jauv. Maaih deix mbuo buatc mienh haaix jangx mv maaih haaix nyungc sic la'nyauv. Mbuo buatc nyei naaic buatc ga'nyiec, buatc beih zaangc, mv baac beih ndiev mienh ndongc haaix nyei diev, ndongc haaix nyei longc noic, ndongc haaix nyei zuqc longc cong-mengh, mv deix naaiv mbuo mv hiuv zeiz nyei saah. Hnangv naaic nor mbuo yaac mv dungx kungx hnangv naaic cienh hnangv. Mbuo zuqc daaih cienh mbuo ganh nyei mienh, mangc gaax mbuo nyei mienh maaih haaix norm dorngx longx. Se gorngv meih za'gengh saauv nor, hnoi-hnoi maaih dorngx bun meih saauv nyei oc. Mbuo mv dungx weic oix zatv mienh liuz bouh mbuo ganh liuz zoux bun mbuo buatc mbuo nyei mienh mv maaih dorngx bun mbuo ceng. Mbuo ganh nyei mienh mv maaih dorngx bun mbuo taaih. Naaiv se meih ganh mv mangc longx. Se gorngv meih mangc longx nor, mv gunv ninh tengx meih nyopv aax ba'nyaaic, ninh tengx meih nzaaux norm yienv, fai ninh tengx meih guon dangh gaengh, ninh tengx meih koi dangh douz, fai ninh tengx meih nyopv dangh ga'naaiv siou longx, naaiv mbuo yaac zuqc laengz zingh. Naaiv yaac mv zeiz benx ndau waac mangc faix nyei jauv fai zuqc ziangh hnangv mv buatc nor. Mbuo oix zuqc buatc, mbuo zuqc mangc, mbuo zuqc cienh mbuo ganh nyei mienh gorngv, maaih haaix diuc dongh ninh zoux daaih longx nyei, maaih haaix diuc dongh ninh zoux maiv nangc yaauc. Da'faanh ninh zoux mv nangc yaauc nyei, mbuo mv dungx dorh mingh gorngv. Da'faanh ninh zoux duqv yaauc nyei, mbuo oix bun ninh aengx jaa zoux longx jienv mingh nor, mbuo gorngv taux norm dorngx gaux aqv. Weic zuqc mbuo mienh, mbuo mienh naaic zoux dorngc, zoux daaih mv yaauc naaic mbuo ganh hiuv nyei, mv zuqc bun mienh daaih gorngv mbuo, mv zuqc bun mienh aengx daaih maeqv mbuo, daaih huotv mbuo. Da'faanh mbuo yietv zoux mv yaauc mbuo ganh hiuv mi'aqv. Fai maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, mbuo yaac hiuv nyei. Da'faanh mienh zoux dorngc sic mbuo mv oix bun mienh caux mbuo nzaeng nor, mbuo mv dungx mingh bangh naaic maeqv mienh. Mbuo zuqc maaih suonc zingh suonc eix nyei, weic bun mienh oix laengz dorngc, weic bun mienh oix laengz jiez gorn, weic aengx zoux jienv mingh bun ninh aengx gauh yaauc wuov nyungc wuov. Mbuo mienh nyei maengc se hnoi-hnoi oix zuqc maaih jiex siang-gorn. Jiex haaix nyungc siang-gorn? Se jiex haaix jangx, yie ih hnoi yie zoux mv nyungc nor mv yaauc, yie zoux dorngc mingh. Mv baac se gorngv maaih mienh aengx bun qangx yie, njang hnoi yie aengx zuqc aengx jiez gorn nzunc aengx zoux longx deix. Se gorngv ih hnoi yie zouv lai mv kuv, njang hnoi yie oix zouv aengx gauh longc hnyouv deix, aengx zoux daaih aengx gauh kuv naaiv. Se gorngv ih hnoi yie gorngv waac dorngc, yie hiuv duqv yie dorngc mi'aqv, yaac mv maaih mienh daaih gorngv doqc yie, ninh mbuo bun qangx yie. Hitv deix yie gorngv waac yie zuqc aengx gauh faix fim, yie mv oix bun gorngv nyei waac aengx ziqc zuiz zuqc mienh fai dorngc zuqc mienh. Bun mienh haaix zanc yaac maaih hnyouv oix jiex siang-gorn. Haaix nyungc dongh mbuo zoux mv longx nyei, mbuo gengh oix zuqc zorc. Lengc jeiv nyei mbuo juangc biauv nyei mienh, meih mbuo i hmuangv nyei mienh, mbuo nyei maengc, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix naaic, yietc liuz yietc seix oix zuqc zorc, zorc taux gox, zorc taux leih naaiv baamh gen. Mbuo mv maaih gorngv, yie gox aqv, longc jienv lauh aqv, yie hiuv aqv, haaix nyungc horpc mv horpc. Yie daaih ziangh seix mienh hnangv nor, yie daaih ziangh ziouc mienh daaih hnangv nor, yie daaih dongh nyungc mienh meih mv hiuv. Mbuo mv haih gorngv nyungc waac, weic zuqc nyungc waac se benx maiv nyiemc suei nyei waac. Nyungc waac se benx wuov mbuo oix mienh nyiemc suei bun mbuo. Mbuo oix bun mienh mau laengz nyiemc mau bun mbuo. Mbuo oix bun mienh hiuv duqv gorngv yie mv dorngc aqv, mbuo gorngv nyungc waac. Naaiv se mv horpc zuqc gorngv nyei waac. Mbuo gorngv waac ngaengc daaih mbuo caengx jienv. Se gorngv meih yaac caengx, ninh yaac caengx, nyungc mbuo hnangv daaih nor juangc duqv yiem, hnangv daaih nor haih yiem duqv njiec oc. Se gorngv ninh zoux nda'maauh, meih zoux jiepv, mbuo mienh gorngv nda'maauh caux jiepv mv haih juangc dorngx yiem mv zeiz? Hnangv naaiv nor, da'faanh ninh benx nda'maauh, meih mv dungx benx jiepv aqv. Weic mbuo mv zuqc maaih dorngx borngz, yaac mv zuqc maaih dorngx nzaeng wuov nyungc oc. Haaix nyungc simv duqv ndutv, ciex duqv cuotv, mbuo ganh oix zuqc simv, weic zuqc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, da'faanh yie hnangv nor gorngv haih cuoqv zuqc ninh qiex jiez, mbuo mv gorngv. Da'faanh yie hiuv duqv gorngv da'faanh yie hnangv nor zoux ninh maiv oix aqv, mbuo ziouc maiv zoux aqv. Naaiv se mbuo zorc jienv mbuo ganh mingh, aengx jiex jienv siang-gorn mingh wuov nyungc oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Laengz muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo aengx gorngv taux mbuo mv dungx kungx mangc mienh nyei mienh hnangv. Liuz nor, mbuo mangc gaax, ziex nzunc mbuo ganh buatc mienh longx, buatc mbuo ganh nyei mienh mv longx, mbuo maaih hnyouv hanc, mbuo maaih hnyouv korv-fiqv. Mv baac za'gengh zien mienh muoz-doic, se gorngv meih zimh mingh taux gorn, meih zaah taux ninh mbuo gorn-ndoqv, meih ziouc buatc gorngv zinh ndaangc ninh mbuo jiex nyei jauv se mv zeiz hungh hec yangh. Ninh mbuo diev nyei jauv mv zeiz hungh hec diev. Da'faanh ninh diev nyei zeqc naanc, ninh diev nyei kuonx naanh mbuo diev mv jiex nor, dongh ih zanc ninh duqv zipv jienv deix fuqv mbuo yaac mv haih diev mv jiex. Nzunc baav se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc ninh mbuo buangh jiex nyei sic, ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei naanc, ih zanc norm nziex zungv haih haeqv zuqc meih nyei mv bei. Mbuo kungx buatc deix baav mienh hnangv hnangv naaic, zinh hoz nyei jauv mbuo zungv hiuv yietc aax. Ih zanc mbuo buatc ninh fongc yongh nyei yiem, mv baac dongh ninh oix zuqc doh nyei ziangh hoc, ninh doh jiex daaih, mbuo yaac mv duqv caux jienv ninh doh. Ih zanc ninh siouc nyei fuqv, mbuo yaac mv haih caux ninh siouc. Mienh nyei mienh longx yaac mv puix mbuo. Ziangh horngh nyei mienh yaac mv zeiz ziangh horngh daaih weic haih caux mbuo yiem. Naaic se zorc daaih fioux liuz aqv. Zorc jienv taux ih zanc dongh mbuo buatc nyei ziangh hoc se daaih buatc cuotv laanh mienh daaih. Mbuo yaac buatc mienh nyei fu'jueiv hlo daaih. Mv baac za'gengh zien faix nyei ziangh hoc ninh mbuo ndortv nzengc mbu'ziex ndui nyaanh, ninh mbuo ndortv nzengc mbu'ziex lamz hmeiv, ninh mbuo ndortv nzengc mbu'ziex sin hanc mbuo yaac mv hiuv. Ih zanc ninh mbuo siouc nyei fuqv se horpc zuqc siouc haic aqv. Mbuo se mv haih dorh naaiv m'dorngx daaih zoux bun mbuo ganh hnyouv mun. Ziex nzunc mbuo buatc nzueic nyei, mv baac naaic se mienh zuqv jienv nzueic, puix mienh naaiv se horpc, mv baac puix mbuo se mv puix. Mbuo cingx daaih haih zoux bun mbuo buangv hnyouv buangv eix, mbuo zuqc hiuv duqv lui-nzueic mv zeiz puix dauh dauh mienh. Mv nyungc setv nzueic mv baac mv zeiz puix duqv mbuo. Ziex dauh mienh longx nyei, mv baac gorngv taux se gorngv mbuo mingh caux mienh yiem jienv, mbuo mv baac mv haih puix mienh lorqc. Weic zuqc mienh nyei longx daaih longx daaih puix ninh nyei mienh. Mbuo nyei mienh longx daaih longx daaih puix mbuo. Mbuo ganh oix zuqc zorc taux puix mbuo daaih. Hnangv mbuo gorngv jiex nyei oc, gorngv taux mbuo zaengx porng, zaengx waac nzuqc jouv lo haaix, mbuo oix zuqc zaengx taux benx longc, zorc taux bun ninh mv baqv buoz, zorc taux bun ninh kuh nanv, zorc taux bun ninh nanv jienv jienv. Liuz mv baac zorc nyei ziangh hoc za'gengh mun nyei, kouv nyei, mbuo oix zuqc fiou, mbuo oix zuqc corc, mbuo oix zuqc buov, mbuo oix zuqc mborqv, mbuo oix zuqc kingv, mbuo oix zuqc zong taux zietc mingh, cingx daaih benx longc zoux gong. Mbuo nyei maengc se oix zuqc zanc-zanc hnangv nor zorc. Hnangv naaic nor mbuo yiem maanc sic mbuo oix zuqc zanc-zanc maaih orn-lorqc maaih njien-youh weic zuqc mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei mienh se dongh haaix nyungc mienh. Mbuo nyei mienh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo kuatv norm dorngx ninh haih njiepc douz. Mbuo kuatv norm dorngx ninh ziouc haih siepv, kuatv norm dorngx ninh haih donc, kuatv norm dorngx haih zoux bun ninh maiv oix. Mbuo oix zuqc simv jienv haaix norm dorngx dongh mbuo kuatv liuz, mbuo muoqv liuz, haih cuotv sic mbuo simv jienv. Haaix norm dorngx mbuo buatc muoqv liuz, buatc ninh gauh siepv deix, gauh henv deix liuz, gauh haih yangh jauv, mbuo oix zuqc muoqv deix. Hnangv nor mbuo oix zuqc hiuv duqv mienh, yaac zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Mbuo ganh yaac zuqc hiuv gorngv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Mbuo mv zeiz buatc mienh longx daaih mbuo korv-fiqv mienh nyei mienh, mv baac mbuo ganh zungv duqv zorc mbuo ganh puix mbuo nyei mienh yaac aax. Mbuo dorh mienh mingh beiv ganh dauh. Se gorngv ninh mbuo yaac dorh mbuo mingh beiv ganh dauh ni, mbuo kungx haiz mienh zoux doqc bun mbuo. Mienh mv bieqc hnyouv mbuo, mienh mv hiuv taux mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei kouv. Aav dangh mienh naaic fih hnangv nyei hnangv nor hnamv. Mienh yaac hnamv gorngv mbuo yaac mv bieqc hnyouv ninh mbuo. Mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac gengh zeiz aqc duqv gorngv haic. Se gorngv meih yaac haiz hnangv nor, yie yaac haiz hnangv nor nor, mbuo ziouc naanh aqc duqv mv haih juangc dorngx. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo se daaih oix zuqc puix taux njiec, puix taux duqv mbuo ganh nyei mienh. Dongh zinh ndaangc mbuo hnamv daaih, da'faanh mbuo duqv daaih nor, mbuo haih caux ninh puix seix wuov dauh wuov. Dongh naaic dauh meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv caux ninh puix seix aqv. Weic zuqc mbuo ginv daaih, mbuo ganh sienv daaih. Dongh dauh mienh dongh mbuo funx gauh longx jiex ganh dauh mbuo zungv maiv oix. Haaix dauh daaih lorz mbuo zungv maiv longc, mv baac mbuo ginv dauh. Liuz ninh yaac fih hnangv nyei, maaih mienh camv nyei, mv baac ninh mv ginv. Liuz ninh daaih ginv meih, bun cing gorngv mbuo, meih buangv hnyouv yie, yie buangv hnyouv meih, mbuo cingx daaih haih juangc jienv dorngx yiem. Mbuo juangc jienv dorngx yiem nyei ziangh hoc mbuo mv dungx daaih pan, mv dungx daaih wetv dongh ndo waac. Haaix norm dorngx huv mbuo wetv haaix norm dorngx. Haaix norm dorngx mun mbuo bangc wuov norm dorngx tiuv. Haaix norm dorngx maaih naanx mbuo bangc wuov norm dorngx maeqv. Haaix norm dorngx dongh mienh tong nyei dorngx, mienh mau nyei dorngx, mbuo bangc norm dorngx mborqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv haih zorc duqv ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zorc, kungx zorc ninh mbuo nyei maengc daaih puix mbuo hnangv, meih nyei hnyouv meih hnangv daaih hnamv, meih yaac aax yaac mv korv-lienh ninh fai? Weic zuqc ninh wuotv ninh ganh, ninh ganh bun mbuo zorc, bun mbuo wuotv, bun mbuo auv, mv baac mbuo ganh mienh zungv kuatv mv duqv yietc dangh. Mbuo kungx oix bun mienh qiex daaih ziouc mbuo, mbuo ganh qiex mingh ziouc mienh nyei fai? Dongh naaiv naaiv se longc jienv nyei orqc. Mv zeiz gorngv kungx gorngv mienh nqemh mienh, mv hnangv nor zoux. Mienh nyei longx, nziex longx daaih mv horpc meih nyei hnyouv. Mienh zoux daaih longx nyei jauv mv baac meih haiz mv buangv eix weic zuqc mv hnangv meih oix wuov. Mbuo mouz laanh mienh longx nyei jauv mbuo mv haih horpc nzengc mienh nyei hnyouv. Mv baac mbuo zuqc baeng hnyouv laanh daaix laanh se dongh naaiv. Mbuo longx nzunc baav mbuo hnamv jienv mbuo zoux longx haic aqv, mv baac mienh mv buatc. Mienh yaac mv a'hneiv, mienh yaac mv gorngv taux yaac maaih nyei, mbuo hnyouv mun. Hnangv nor mbuo aengx jangx gaax, se gorngv mienh zoux, mienh longc nzengc hnyouv zoux, zoux daaih laaic zoux mbuo a'hneiv, mv baac mbuo mv a'hneiv. Mbuo zanc-zanc zoux se aengx dorh daaih gorngv mun gorngv doqc nyei wuov nyungc waac. Mbuo mienh meih oix zuqc qiex, oix zuqc laih daaih puix deix yie. Yie yaac zuqc qiex, oix zuqc laih mingh puix deix meih. Mv baac yiem gauh haaix dauh laengz mau gauh camv, haaix dauh laengz qiex gauh camv, laengz laih mingh ziouc gauh camv. Da'faanh mbuo laih mingh ziouc gauh camv, ziouc nzengc-nzengc camv, maiv nangc maaih haaix nyungc camv. Mv baac se gorngv mbuo maiv kangv, mbuo yaac ngaengc nyei, mbuo souv jienv kungx bun mienh daaih ziouc mbuo hnangv. Jiez gorn maiv gaengh lauh nziex ziouc duqv nyei, mv baac se gorngv lauh deix, ninh mbuo za'gengh maaih noic taux ndongc naaic nyei fai? Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, mbuo mienh zungv mv zuqc maaih dorngx fin-saeng zeiz nyei saah. Mbuo ganh oix zuqc zorqv taux zuqc mbuo mienh nyei hnyouv, dongh caux mbuo juangc biauv, caux mbuo juangc hnaangx, juangc caeng hnaangx nyanc nyei mienh, dongh caux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx bieqc-bieqc cuotv-cuotv juangc norm gaengh mbaeqv, juangc norm gaengh bieqc, juangc norm gaengh cuotv wuov laanh mienh. Dongh laanh mienh, meih yiem jienv se weic ceix ninh fai? Fai yiem jienv oix kungx oix bun ninh ceix meih? Oix bun ninh tengx meih, meih ganh zungv mv jangx taux zuqc tengx ninh. Oix bun ninh zoux meih nyei kuv nqox, meih yaac mv haih zoux kuv auv puix ninh. Fai kungx oix bun ninh benx kuv auv, meih ganh mv haih zoux kuv nqox puix ninh. Se gorngv hnangv nor se naanh yiem orqc. Gorngv yaac oix duqv gorngv ndortv ndoqv. Gorngv haaix nyungc yaac baac mbuo gorngv njiec ndongh weic zuqc mbuo laanh mv nyiemc bun laanh. Mienh muoz-doic, laanh nyiemc bun laanh za'gengh benx yietc nyungc za'eix dongh longx nyei zoux bun mbuo haih juangc jienv doic yiem duqv njiec. Ninh maaih ziangh hoc ngaengc yaac maaih ziangh hoc mau, maaih ziangh hoc im yaac maaih ziangh hoc gaam nyei. Mbuo mv zeiz zanc-zanc yietc liuz hnangv wuov nor. Mbuo oix yienc mienh nyei ziangh hoc, mbuo oix bun mienh ei mbuo ziangh hoc, jangx jienv mienh nyei hnyouv mv baac oix bun mbuo ei ninh mbuo. Hnangv naaic meih ganh yaac zuqc wuotv deix meih ganh, mv zeiz kungx bun mienh wuotv mienh hnangv. Hnangv nor nor mbuo ziouc deix mienh, mbuo ziouc mienh camv deix, mienh buatc mienh ganh aengx oix deix ziouc mbuo. Jangx jienv oc, mbuo kungx mangc mienh hnangv nor zoux bun mbuo haih zaamv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mv baac da'faanh mbuo zanc-zanc mangc, zanc-zanc cienh taux mbuo ganh nyei mienh zoux longx nyei dorngx, zoux duqv horpc nyei dorngx, mbuo oix zuqc ceix jienv mingh, liuz mbuo oix zuqc a'hneiv nyei gorngv waac bun ninh yungz deix mienh, mv bun mienh hnyouv ba'laqc mun jiex ndaangc. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc haih laanh diev jienv laanh taux yietc liuz orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun meih oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Yie daaih baamh gen kungx hnamv kungx morngh, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh doic, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie. Laauh lui la'nyauv guei yaac maiv njormh, lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, maanc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.